Keiho, ading ho ding bou dan, la sa ho ding bou. Mipi ho jouse sun pha. Sun pha kachan jing le ka o bei jing kitoh jing. Phat na mang le. Jing chu. Jan jan a pat a program kanei u, kakhalah le la ka o jouse kakisem chavai in. Kachate um chan tho ponge tile thosah le le le. Eijo nuia kipat o jouse amang in. Chong kakipan tunin, adei in jam tah lamkai ho. Pu le pa ho lhacha ho, nang mipi ho jouse kangailut nau salam kahin bol uve. Laimun a phat chan ding hi, kimoh chan lou ahi, tunin kavangphat in. Kahin kithum thum jeng a tuna hin pi na na u. Namoh chan lou ding ahi atiuvin. Ajeh chu kei kadindoh jeh le WhatsApp group ka po kei la la jeh le kiding nom tapoi. Star atam behseh. Kaluchang a kasam kila pa kakeng ta chan ta, record abol kit diu ahi ta, na jou le result kimu kit ahi ta. Tuni pa la la kijeng kiti kachi man poi. Ahung mo din din ahi ti. Iye, sop di to, ijin sop di to. Themkhat beh chu, mitmul beh ka kihe kem hen kiti kabol man hen. Lipstick jong ka kichoh man hen. Mane kahung mo din to ahi tan tin. Adin tu hapta kakipah lheh uvin, chapang ho, kachate jong nom asa lheh uvin, tukum tabanga nopna umpoi atiuvin. Nilhah khat chun, tarik 5 ni chun Pathen in, leiya kahung vil ni u ahitai natin. Eihon jong nikho chu kiboipi pon la kum sima Christmas ina nei jeh u chun. A Pathen pen le pen lou thu chu hita le lunghanna langkhat, thanopna langkhat na kinei doh tan. Ithisan va bi adan tan ahile. Ati bukim lou jong chun last Christmas tin kaman vang chun kanung gel le akota tut khat chu amin. Ahivang chun nom asa thei dan dan u mipi ho chunga hi kipa thu sei ding ti hi amaho hin ahatup pen u ahin. Na ngailut nau, na lungset nau kipa thu sangtah jong tun kahin kahin seipeh uvin ahi. Chule tuni hin thil dang tampi umlouvin taona nei ding ahi jeh u chun, taona point hi keima kahung changin, tahsa lhagao a lhasam le hatlou akihin. Idei ngai bang tah jong tilkhouna ho hi, kipa thu ho hi akisei jou poi. Tao e Pu Thanglal in asei banga chu, Pathen in nampi eikouna a eiman achom beh a bang kasei sei jong chu chapang pen a kin kiphat lam a um in. Hijongle Pathen in ngaikhoh dan u le, ikhohsah dan u le, ikilungkhat dan tia ho kavet teng le loupi kasan Pathen kathangvah jin. Nangho jouse chunga jong kipa thu kasei in ahi. Janin gamdang a um tilang kol le vai ho, Pathen hou ho, nidang a Pathen nahousah ho kakihou uvin. Hilanga ilim ho in atoh u hi ahin kapdoh uvin langa hin, in le thot uvin, chepi ham ti ho chu ahin dong uvin. Ken jong kiletsah tah chun kasei in. Pathen ingailutna, ivilna aloupi dan chu kasei in ahile. Phailanga konin, isopi ho, ti mai lang koi tiu, Aimol tiu ham koi koi tham taona mangin ahung uvin. Itobang nam phai sung iti ham ti thu kaga dong in ahile. Aman asei chu, kakicha, akikicha vale ti jeng chu. Nilhah khothim mama le, mi a jong choh dong kinei jou talou. Amun amun a hin mi ama in ma in kot hin thum le li atou uvin ti chun. Ai tai, kicha tai kithing thing a, kihinkho kimang a, neh le chang kihol man lou, ngagop chang kakichoh man pouvin. Ale lam kalang kahung lhun a lai kahung lhun le, iche lou ana kam sung a hin, kathisan hi akal in kahe, ti chu Pathen kathangvah dan a. Lai pa jong chu taona kaman pen chun doh in tin, kakihoupi in. Ahi chu amaho thusim le lang thu aga sei chun, i Pathen inei u aloupi dan le ilungmon dan, eiho le kipa lulu nauva, ihinga kaltou gu kibang jeng ta, amaho kicha vang ngagop cha ju ngam talou ahi ti chu. Akia kicha mai u ahi tin. Janin jong family khat hung kit uvin. Phailanga kona hung ahiuvin, tujan chun hung in ilah uva jong jao mai thei uvin. Amaho jong chun asei kit uvin ahi. Nakichat lou mi tiang kati le, lampam le gate pam a mihing khat jong akimu pouve ti chu. Akichat thei dan dan u. Kot kikam khum uva, a gate ho jong hi amo le amo chabi kikam khum mai ve ti chu amo, a gate kichang. Hilang kahung lhun u le, bazar jong mi ana choh thei a thu kon uvin anop dan dan ahi atin. Hiche ho jouse chu Jesu Christa jal in, amen. Hiche Pathen chu thangvah in umhen lang. Hilchihna le thil tampi hi, houlhacha ho, muntina um ho, life a, kahung dindoh a hilchih ding tampi question bol tampi tah aumin hijongle, hiche lai mun a hin thuphon a pat a, amimal chan imu lou chan akihil khop seh tan, akisei khop seh tan. Ahilchetna le phatchetna henom ho chun, eiho YouTube chu nahol doh uva le, nilhum kei kei a navet thei u, athu kibang dei jeh chu. Hiche va avel vel a sei sei jeng chu kisei chim ahitan ahi, langkhat a. Ina seidoh lou lai ho bou chu isei diu ahi. Abon in TCN hihen lang, GMFDI te hoilai hon le kisei chim seh tan. Hiche chu avel a hilchetna ti dam ti thu chu hung kisei sei talou ding hin, Baba thu hihen lang, kei loi pu thu hihen lang, ahilou le eiho nam hoi na kihetto masang a na kihet jo hen lang, gal kipat masang, gal kipat jo, abon chan ken chim a hin akisei soh tan ahi. Hia chu tujingkah jong mi 20 val hin kajih doh uvin, hilchetna le thil hi ipi ham ti hin sei in ti. Jan khat jong Moreh langa nasatah in phone ana ha bol lheh uvin, chu jouse chun ahithei le YouTube ma ana veu te ti chu Pakai mina kahin ti nahi ve. Tunin taona point na ding ti jen Pathen thun kihoulim u hitin. Akhatna in asim khom diuvin, tujan chonse nam mite tia Amoz chapa Isaiah in Israel te, ami Israel te ho ana houpina le ana tipna, iti le iti dam tia ana houna thu a, Isaiah bung 1 chang 18, 19, 20 chan hi abonchan ana ve lhau hitin, ana sim khom u hite. Isaiah bung 1, chang 18, 19, 20 na. Pakaiyin hitin aseiye, hung uvin kihouto u hite. Nachonset u thisan bang jongle buh bang banga bang ding nahiuve. Sandup jeju jongle kelngoi mul jorsel tobang hiding ahi. Nanghon nadei jou thu nangai jou le, gamsunga apha chu naneh diu ahi. Amavang nadau uva dou mama nabol vang ule, chemjam a nalo soh kei diu ahi. Ajeh chu Pakai kamsungin thu aseitai ati. Pathen thangvah in umhen. Hichea hin Isaiah in aseina a, ami Israel te chunga Pakai lunglhai louna le Pakai lungnop louna, pohnatna ana lhun a chun, Pathen in alhasetna kamchang chulai a ahoupina jong hi khat gasim doh be kit ute. Isaiah 1-na chang 2-na le chang 3-na hi ve kit ute. O van in ngaijin, chule leiset in nakol hin sungtemin. Ajeh chu Pakaiyin thu aseitai. Chapa pasal tampi kavah khangin kahin seiletsah tan. Ahinla amahon keima dounan thil abol tauve. Bongchal chun apupa akihet in, sangan in jong apun an apehna ankong ahe. Israel vangin hephapon, kamite hin akhen thei himhim pouve ati. Pathen loupina chang hen. Pathen lhasetna kamchang ahi. Hichea chu agangthei pen a iledoh diu, taona ineina diuva idei chu ipi ham tile, Pathen in jong einam mite hi eina ngailut uva, eina lungset uva, ama tahsan ding le ama ding mong mong a ahem nam mite chu ina hiu ahi. Ipu ipa teuvin hingjing Pathen ana het lou vanguvin, thingphung songphung ana houvun, thingphung songphung ana houvun. Ahivangin amaho hin kitahna lentah khat le chondihna phatna ana nei u ahi. Hia chu danthu tampi ana chepi ho jong chu tu khonunga Pathen loupina hung kilah nikho dinga eina kaihoi uva ana pang dan ana sem u ahi. Ahoi ahoi thei ahi. Hiche Pathen in idan u chu ahung suhmang ahipon, idan ho hi hung suhbulhit pi jiuvin Pathen kathangvah. Hichea Israel te koma asei chun, keiman chapa pasal tampi kavah khangin kanei e. Ahinla amahon keima eidoudal tauve, akhatna alainat. Anam mite ana het talou jeh a chu apohnat. Anina bongchal hon jong apu ahen. Sangan ho jeng jong ankong a kipehna ankong chu aheve ti chu. Ahile tunia achaten, ama nasemsa anam lhanten, keima Eima eihet tapoi ta lai nai. Gal masanga ihinkho chu ga nung vet ta ding te. Chuthu hi kasei le ahilou lou jong in ledoh. Kapohnat mong mong chu igam u kahung lhun a pat a kaha sutlhah pen le kaha kham pen chu bongchal, kelchal, uicha, kithoina inei ho le, jantara mantara ho le, doi iki-o ho hi Jesu min in kaha sut pen e, amen. Thingkong dim dim in aumin, tun jong kakoi dimset in, doi jong aumin, chi chom chom a idoi jah ho jong gimnei thei lheh in. Jantara mantara ijah ho jong gimnei thei lheh in, kilhaina ibol ho jong gimnei thei lheh in. Eikikouna kho ho Pathen thusim a kachena mun ho, pu toh kache ji hon in, hichea chu ipi ham tile, kelcha khat, akikhap khat, hiche chu maicham sem ding, kakhopi uva kachonset u ngaidam ding thumpi uvin ta, kelcha thisan a ngaidam thum go jong tampi um nalai u. Uicha vom keiya ngaidam thum jong um nalai hin. Mun kho khat na kachena ding dia chun. Bong ati pop lou hel khat hi ana hol in, nupi nu khat hi. He nu ipi dinga chu chu nahol ham kati le. Tu hapta sung tarik 9 masanga hiche bong hi katha ding. Hichea chu Pathen la chon kachonset hi mipi masanga phon diu. Hichea chu ngaidam kakithum ding, ka inneipu toh cha chu kikhenna eisempi diu ahitai ati. Ipi jeh ham kati le, ka inneipu na hi kei idong uvin, kei mipi masanga chonset ngaidam eithumsah got uva. Tuni jong khuti langa bongchal hol a che kahi. Pona lama um jeng kanunggel a chu, kanunggel a chu. I Pathen hou le Christian hinkho chu ivet le, hiva Pakai a lhasetna tabang banga, lhasetna thei ngan ihi. Kei themgao kahin, thempu kahin, taodampu, taodampi jong iga kiti kit u chu. Heu na min chu iti sep ham tile, taodampun sep jeng kati ho ve. Ahile taodampin sep tang ti ho ve. Taodampi le taodampu chu Jesu bou hin adang aumpoi, amen. Mi sudam jong Jesu bou hin adang aumpoi. Jani jong counseling kabol, kache soh le. Thil ho le te hung bol chu counseling ngam chapang ho chu. Khamthei lhagao thum, chule gamthilha khat. Kalunghang chu e, akikihet mo sah sah la di he ban mat de kati kalunghang e. Chujong hi YouTube ma ha do mong mong e tai ma abu kan min pha lan dom do kin uvin na. I doi ho ve choi. Akijang hilouvin akila do ahi na. YouTube an sem uva kaja dan an hil jeh uva chu kala do ahi Jesu min a itahsa chung uva. Amen. Kale koi uva namse thei thei to. Hiche chu ho ve tuna lai hung dimset nei ve. Kihet mo sah hi na lo o lut ho ngan nei ve. Tunia igel lai le pona mong mong chona i Pathen hou i kigot nau i gel mong mong tau. Kila ma um thei chu i Pathen hou dan mong mong chu. Lainat na mang thei chu. I nute khat hi hung a chu. Boi, taona nei manpeh ne, tulai hi iti kahim. Katha sin, katute jong kavet nom hin, kamounu jong kavet nom hin. Kalungthim anat dan ahung ti chu. Ahile taona kamanchai pi hon a, chomkhat jou a hi, pungkah khat jou a hi, amounu chu hung kit chu. He o, tun kai chonset phong a hung kahe tai, ipi ham kati ham. Katepi hi gilou behseh kalunghang in. Ilhang langa thempu pa koma kha atui ni kachoi in kachen. 3000 toh kapen. Katepi in ingailouna diu, atute vetdan ding, ahilou le insunga um theilouna dia kabol le, kaboi dan dan hi iti ding tam. Nao ve ding lam talou, an hon ding lam talou, voi pi ding lam talou. Kaboi behseh in nunglhep pi in ta hung kahe. Ati a chun a chu pungkah khat le kahung man chu. Kei neo kanui li li chan hoi pu ta kahi. Ahile chu chu natepi nabol chu 3000 ahin ta chu. Ilo ding ta. Napen thah ding natepi dinga natao ding. Doi ho paval jouse chu. Nazareth Jesu mina nakisuhtheng ding kati. Kaga che kit le 8000 nan choi lou le nalheppi ponge ti. 8000 choi a kakilah dam ta phat ve. Hingjing Pathen bel a kisuh dia taova, Pathen lunghol sanga chu, achaten thempu themgao ho ivah uva, acha mo ko buipi umlou, aphoh jong umlou, adou jong umlou, i support jal kit u chu. Pastor te lai lai, evangelist lai lai, chi tam kit ve ta. Asi bol nom jouse na ju chu. Hijeh a mo ko pengthah thei lou, na ngah thei lou. Ila ka thempu khat ka mat vang cha se. Nga ding ka ti le na ho mama ni nga sa thei hi ma la ka nga lo le. I ho bol hi bol chu. Pathen in na mu hi a kidah ta chu chi ja. A kidah ta chu. A kidah ta chu. Hiche phat na chu. Ka lhacha ten jong kai lu kong he ta pon, ei he ta pon, Pakai hiam ta lo pia ti ja um chu la. Kei ho lai Pathen natong kai chu ka het lo chu la. Mi 40 val kam pia chu ka ti ja chu la tam lo ngan cha. A min a thim leng doh lo. A hoi lai lai po lo, a hoi lai lai pim lo. Thil a hon kichim nai nei chun na val a chu. Lungthim hi kidong thei le ka ti chu ka lal chu kei ka lal. Ka lal mong mong ta nampi maha ka pu hi ka lal chu. Mi hi na ka lhase te na ka mo ka chu. Ipi te dan a lungbu hi i kidong lou a, ei kikhol lou a, iti dan a ei kimu lou ham ti ka gel phat a ka lhase chu. Hichu a chan mu thei ding chu Pakai, ka nam uva miching lhagao mi na koi lou ham ka ti ji chu. Lhagao a bou het khan dei ja chu, a het khan thei mi um ta lou. Ha ka sa chu. La lou ma chu. Boipi pen u toi la ai. Chule. Aban chu sei da tau te. Sum le pai i hol nau, i nei le chah hol nau, i gam u. I hol gel a chu nam mite khangtou tauvin, Pathen phattheiboh i chang uve ti va hilou pi chu. Saul jong hin phattheiboh achanna, Saul chun ana kihet khel chu la. Pathen lhagao in apol bang bang a chu, alhung jouse chu Pathen natoh in, Pathen lhagao gon in atia hilou pi chu la. Satan in vantil mel apun a alhat ma chu, Saul in ahet khan thei talou pi chu. Katina thil phat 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 chu, Pathen in eigonpi kei ahi ti vang a hilou pi chu. Pathen lhagao in aja a, min atahsan a, ama jong hi confidence kitahsan a, hangsan a chu, ahivang a, vantil mel apun a, Satan asunga lutna chu Saul in ahetdoh thei talou pi chu. Achunga thil lhung jouse chu blessing ahi, phattheina ahi, asipoi, adih e ta, hicha chu Saul chu mangthah ding chan chu chi a chu. Ahivang Pathen in atuna ahuhdoh kit e, Pathen kathangvah. Tunia i nam u jong chu, ka gel chu. Lamlen a i lhai jongle, Pathen mina kicho gari toh lou toh, kani a kicho kibang lou pi chu, na tahsan lou. Agin dan, alhai dan lou kibang lou pi chu. An sa ten Roger khat an kicho le, aman jong Roger khat an kicho le. An kei ten Bolero an kicho le, tukum ka nao kiha bol tin kg 20 beh lou le, Bolero khat beh lou, Bolero khat kicho kit. Ahung lhai doh teng ule, Lailung hi, hoilang gam a khat a bahsah jiu ta chu, lamlen a ot jong ot hah mong mong chu. Lhai dan jong chi chom ta chu. Abeh pu dan jong toh kachen dan jong chi chom ta le. Hahsa mong mong. Apa thah gam di tam chu. A Pathen lhacha ho lai lai ho jong chun, avaicha genthei meithai chaga damlou ho chu kitaopi nom lou. Kei kalunghan na chu, adamlou ho jong nahoubung nahoubung a kitaopi uvin, nabuipi uvin kati chu. Ipi kisu gim gim ngai am kati chu. Mi suboi he phone hi. Hichea chu ina vet vai le, eiho chun inam u akhangtouvin, in cheng tauvin, in mun lou mun a cha tauvin, building a cheng tauvin, lou jong, gari in mun jong hi, ani niam a hi kham jeng, lou neilou te le mi genthei te dinga choh jou hi ta. Hiti cha cha ho lakh 10 jong nei mo choh choh jeng o. Ahi chu vai phapen business kabol a ti le tahi, amang thah ti dimset kit. Jan ni khat min jingkah chu nupi khat ana kon in. Ijat lom lom na bat hon ja heu kati le. Crore 2 le kit. A crore jong chu tabang lam jong chu kamang jong kamat phai. Hahsa behseh. 10 chan ho chu kihe ti crore ho chu kihe lou. Ahahsa ta. Ahile, nam lamkai khat hung kit in. Jani kan na jol kiti khat kaman uvin. Asum bat chu kasim u le crore 3 lang lhing e. Ahi ta chu langa khun bahara khat la, langa khun bahara khat, langa khun la ahi tai. Kisel le la khun macha na hol doh thei lou. Abat ho hi ahol mo chu. Kitat tu le le van mu doh va. Ahi ta chu adoh mo mo le crore 3 alhing e. Hilanga in mun khat ala a kei chohsa, apa ta khat ipi a, ala a kina khat mu pa ta khat pe, in mun khat jong chu mi nga na kichoh ve. Nis na sa da chu, alou ho sanga kichim ho na sa ja si ki. Ahile nikhat nilhah chun phone ahin bol uvin. Assam langa na income tai min taopi uvin. Kahet chat. Ipi thu a nakiman ham kati le, he o vom te kaga bol le bol jong kibol kha lou va. Eiman uve. Akang te hin bol pai pai o. Avom te nabol akang te hin bol pai pai ne. Inam u hi ana kichai ding tabang. Satan in nomtah a kichepna in anei uva, sum le pai a jong in nalhep mo, numei pasal a jong in nalhep mo, inchen a in nalhep mo, nei le gou a in nalhep mo chu inam u hi. Sumangthai teitei ding ti chu Satan toh bol chu. Hichea chu ijot thei pen chu maicham sema, Pakai kom bel a tao sanga chu, jantra, mantra, thempu, themgao, vision nei kiti ho chu iboipi kit u le. Hichea chu imanthah nau chu kilhon jeh ahi. Nasa mong mong. Hijeh chun hiche nam mite chu Pathen in iti asei em tile, chonse nam mite tah, ami Israel te akouna tabang chu. Hichea Isaiah hi chonse nam mite ti chu Pathen in amite asei. Tuna jong eiho nam mite chu Pakai lunglhailouna le lungnatna imanthah ding phat uva Pakai tohgon ahin nei bou chu. Thil dang ipi ngol sei jong la hilou chu. Hiche gal a hung kipat jou a, Pathen lhagao in thu asei na toh, gal a hung kipat jou a Pakai in eihetsah hilou pi chu. Gal masang peh a Pathen in thil khat abol ding teng le, amite hetsah louva bol ngailou pi chu. Ami boipi ngailou, tuna Mary kiboipi ngailou a, Jesu kiboipi chu la. A Bethlehem bongbu chu akija a thupi a, apenna mun a chu gel dan khat um jongle, abongbu sanga a Jesu chu kiboipi hi chu. Atuna jong, ababa sanga Jesu thupi jo. A GMFDI sanga Jesu thupi jo. Amen. Hiche Pathen natoh pa jo chu iboipi diu hi Pathen in adei. Ipi tile tuna, nam chonse tah nam mite tah Pakai in eikou ham. Gancha hon man ankong ahet le, kachate iti dan a gan ankong chu nahet lou ham ati chu. Hichea mangthah dinga nam lai uva, Pakai ngailutna chu eikou ahi. Achung la mi bol dan, mi tha bol dan mong mong jong hi ve tauvin. Niseh a lhagao huhdoh a mo jong hi ngaito kham hitalou ham kati chu. Pathen lhachate, lhachate hung uvin lang. Taokhom utin kituto utin. Hiche jong hi seikhom ute kati chu. Tulanga kagel gel le, thou jao tah na thou thi ba ti dan ba kalah chu. Kin lal tah imu lou a, sun kho jan kho a, tujan jong jan an kin na talou chu, jan kho a, mat ding, boipi ding, Satan in atha got, thilha na got mang got, kang na tha got numa. Hiche ho chu, inu hei a ivet le, akhosunga, alamkai ahou lhacha, apipu hon, eidou a, eidem hi, amaho houbung member ho chu in boipi a, hichea hi hu hu kiti chu, hilanga akelngoi ching dinga kipedoh ho chun, chingtu man nang, vah jo man nang, gat jo man nang, taopi jo man nang, agate hahsatna bile, eiho hi kioldoh minte kati. Kioldoh minte kati chu. Kale thang tom ta chu ta. Akhouva, ahoubung uva, houin sunga, thua, kauna bol a, an polo gang jal uva, houin sunga tou dimset uva, malanga don jong adon lou pu chu khat na nunga an lou. Puidoh vo, puidoh vo, kikhop jou lang le ve naote, eiti uva kan kipo u ahi. Kichu diu chu. Kichu diuvin, thilha ham, sangha ham, doi ham, kau ham, depression anei ham, apet tah chu asuhdam diu. Alha, akelngoi uva ijeh chu. An podoh uva hilanga an nemo kei a kon kajan boipiu. Kamat lou le kau hi chu. La asah a, houin a Pathen thu a kiman a, amit doh ding kagel le ka eng sebe sa le katha got e. Ta damsel a kile hita ja. Sunday ni hun kai kache le nang demna thu asei pan kit tauve. Hen lam houin khat nei nang la kikhom ta la kati val a katha si e. Houin phut to ding ngai kin mo mo le kiphut le nikhat na 10,000 bi kihing de. Alhasa sisi hung lhai doh jong la dimset de. Kibol le ka houbung min ding chu ipi ahin sei ta ding le. Yes. Koipa min ham khat ahin pat kit. Jani a counseling a ka lainatna chu adang hilou chu. Numei chapang hichan cha cha thum hi uva hung uva tuni. Ka lainat kei chu. Amoi kham thei kham vai chu. Ale, kilhan nan taona mang ute, kati le. Ka mi ka ga kising thelem sa le. Khat nu chu kile tho che. Anunga tong chu nasa kha vai piang khat na thamai ta bol chu. Akipu jiu chu powder ana jiu. Akoi a ta i um han te kyo ka pina gu chana ka hau Pathen ta ka ta ta ka ta. Counseling bol le chala ngai chu ka ti lo le kiman do lo chu na. Ka mi tham cha ta ka si ta ka be de. Ta ta ka bol in ba ji ti kyo ta gu chana ta ka be in de. Khat nu chung lhun ten, khat nu cha chunga kingai ten. Akom langa nu han cha hai ti ta ki pe le ten. Ka mel chi ke. Cheva le khat nu chu asam ta hon bol a, ta hon bol pan ta chu thil a gong lut pan ta. Cha chu. Amen ka ti ti va mo thum chu ka kou to. Ti ja ta. Kan bol cho. Khat nu sunga thil ang bu chu ka bon che ke va ka ve ta ma chi. Na lungdong ke ni pi le sam chi mat diu he ka ti. He cha chu kan man ta chu ka bon che ke va. Kan man uva chu ipi sei tam. Tuni counseling a hi ama hi pengthah ve. Ka eng a siva le ka tha gu te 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 ti ta. Hoiya pana ka gamla pana ka hung a. Ajou a chu ka hung lhun a na na ka lut to ahi. I kikhopna ding uva jong hi alhem a tah dimset. Thilha jong ja hu bou. Ajeh me dia na hung le van na lha nei na chu kibahsah chu hilou. An jui u chu la, hoilai le, asun ajan a kisol lou va, iti le chi mihing te ka tha dan ta kigu chu Satan. Kichol lou piu chu amaho hi hon kichol jia. Ka hung kiman u, ka hung tao, kan suhtheng sa va, counseling kan bol chu. Nidang le kikhen ti la khot tong lou khat le ni um a chu. Jan nia cha bon cha ke va pengthah Pathen ka thang. Ka hin khunu ta na jan jong ka ni nom lou liu ya ka tha nom behseh. Pathen Lhagao vin na to. Kikhen langa dialysis kibol pa jong chu Pathen in ahoupi a. Mitlhi puma taona kimansah. Pathen a kipana nei a kinungle. Ka lungsetna. Pathen in thilpha ichung uva bol ho. Nute hon, cheng khat cheng ni in don khompi ho chu. Ken jong 10,000 ham khat chu ka khol ama chu ka pe. Hichun dialysis ana kibol. Tu hapta bolna ding nei talou a ana kingaisia. Tu jingkah chu Pakai koma ana tao. Ei panpi ding lam tapon Pakai nang bou le ta tao a. Pakai ana panpi. Pathen ka thangvah. Lolhinna. Tunin jong. Hitabanga chu Satan in namo hi chai ding, suhmang ding, thilha sanga thasah ding, khamthei a boisah ding, ala sumkol vei a boisah ding, puimang na ding jat chom cheh ahi, hiche nam hi suhmang na ding got lai ta. Pathen ei ngailut uva Pathen nom a, tuna i nam avil a ei huhdoh got uve. Hallelujah. Hia chu tuna Pakai ni va ti sem, Pakai jin hitin asei, hungin kihouto hite. Hallelujah. Amen. Hung uvin kihouto hite, eiho nam mite sei hi chu. Kuki chate hung uvin kihouto hite. Na chonsetnau thisan bang lang le, bu bang bang a ka bansah. Sandup jeju jong le, kelngoi mul jor sel ka bahsah de. Hepan chu chu seina lai cha me. Ale tunin Kuki nam mite chate, Pathen bel taute ka ti. Pathen ei kounau thil dang a ei kou lou piu chu. Chinkholam minthanna a kikou jong hilou, neh le chah kiholna a kikou jong hilou, jiholna a kikou jong hilou, insahna a kikou jong hilou pi chu, phung le chang lai a kisuna a kikou jong hilou pi chu, nang kei tina a kikou jong hilou pi chu, hiche nam mite hin ei bel tauvin, na chonsetnau thisan bangin asan tai ti chu. Hung uvin kihouto hite ta, kihoutona ding mun a, mun noi nung pen, Bethlehem sanga jong ning jo, mitchol bai ho, e le jun nam sila, Pakai nam miten kou kha. Hijeh chun tuna hahna sa hi chu, mun dang le hahsa hi ta chu. A smart diu khat in ei kou popo hale ka den, pan ka hala di dan ka. Hilai hi ka jao cha ka kiphatna. Nang lhun masang uva e le jun ka kilhip jou nana ji. Abang le vangphat i khona nam ni lhun keke ni jong. Bailou pi chu. Van jong hi nikhat le nga vei gup vei kikhel. Akikihoisah hilou pi chu khel ngai. Hiche lai mun hi bang noi nung chu, Jun le eh namsil a, mitchol baila, kimaina, hilai mun noi nung pen sese a chu, hepa nam mite kihoutopi na da, in kou khop le tuna i boi uvin. Hijongle, kihon jong boi pou te, Pathen ei kou nau o jong ngai te kati. Pathen a nung ahile kom tong sung khat a i kou thei chu ipi na lungdon piu. Bolmo neilou Pathen chu. I hoi thik ding le song chang jang dinga kigun nalai hepa chu. Hijeh chun tuna hi aman hiche nam mite a it dan dan hi vel ijat asei tam. Ahilou le i hoi hesah louvin na jong atong poi. Ipi dinga hiche thil ho ahung hem chu tuni chan a i hetthem mo kei u ham, i vang u pha e, i lit nau ahi, amen. Achate masanga i melmau vantil kilou ho ahung kiphonsah chu i hat nau hilou ham. I thanei nau hilou ham. Koi koma kiphonsah ding, eiho koma kiphonsah lou le. Athil ho kom langa thil bem neisah u ham. Tuna ama natong lai lai, ama he lai lai, but ti ngai got uva, ei jo got uva, ei phu hi nahet lou u ham. Hia chu amaho jouse, sutup ding le, man ding le, amahon kiphonna thei a, ina um pa chu, Jesu mina kikilitsah hi bou. Amaho kihou a, amaho thua kinung hilou pi chu. Hichu amasan hetkhen theina i nei nailou le, i hou lhagao in, lhagao a hetkhen theina Pakai koma kithum u te kati. Lhagao a bou hetkhen ding. Hoiche chu lhagao bou, hoiche chu lhagao tah, hoiche chu Pathen, hoiche chu Satan a. Iti dan a Bible kisim a kisei sei a, hichu kihetkhen theilou ham ka lungdon na len tah. Tuni in i hon jong thilsoh jouse, nam val hung jouse chu phatthei konna ina nei tauve, phattheina ina gel tauve. Ahipoi, i manthahna diu ahi phat na, hepan tuna break eimeh uva, i nam u hi hung uvo, Kuki chate kihou tung tauhite. Na ngaidam uvin kating, na sutheng uvin kating, tonsot gam lhung khom ute. Amen. Hileiset macha ding hilou, pi macha ding hilou. Ka chaten mama, in bang ho jong hi, hu phaloi loi ni, amel se be se ati uva, boi, ahoi se le, mel cha nup la hung lut, ui cha nup la hung lut, ju cha jong nup la hung lut, vakhu jong nup la hung lut, neopi ho jong aboi be se le kithol lou thei. Ipi na boipi u ham, ava deng dong ho ding u chu ve tau kilom sial chu le kati. Hileiset a dalhah ding chu ipi ding ham kati. Pakai i hou thei a, i tou thei popo la phai tai. Phai a gal konin kana che uve. O, tuna Thangboi in ajou le kum nga la hung hi ding. Nom thei behseh. Tuna bong bu tabang kanei khu koi chang la khu kasa pon ana pui kati. Thil bai hilou pi chu na, galjam kiti jong genthei kiti. Leiset chunga ha kana sah pen chu, gal hung kijam a, ija jong hung cha, ilung jong hung hel. Na hilou hai. Uicha vacha ham ija jong le, khulang kigel doh. Min chang a phone na san chi vet le lung halai Jesu. Hoilang hana achal khat mu le hoa tabang a chu kigel. Janin ka achal khat ka lim pang kila ka gam le le command nan bol lo. Ka u ten kithan ta in pu pi uva. Ka khoi le phabi sa lim kan kila pi. Imacha command jong, imacha sei uva kan mu ta ho le. Ipi bep hanin in dai. Ilung hala chona. Christmas kona hung hi didi chu ho, keiho. Ka u cha uva, koi koi chu gun ga langa ka che uva. Nikhat chu ka gun se no chu. Ina ka chu la mial sia ka lung hal bi sa ka ga ka. Adang jong lung halam hi. Hicha Christmas la hung kilha ana. Ai chi ba, khumul langa thingpu loi, tuitha loi hung um a. Sini khu lung halam te mipi khat jong i bol lo khan ham na. A Pakai pin pin lo jong thupi ta loi bang ai lung hal. A Jesu ngai a kap jong khat cha kim. Jesu kei Christa kei dinga hung peng ata. I mitlhi mal khat jong pot lo. A la khu kiboipi ding ni lop ding sa mama khu ngai kit na chu. Na, a kai dan pa o su mo mo. Mai a sang tian tu nu va. Na, tui khu lang an kho sa va, chi vai hung kisila tui put khu, are. Lung halam ta me, lung halam ta me. Ai chi va phai langa school kai ho, ai lo la khol chi ho, hung lhung go va na. Asi na nga ti ho ya. Ahilou le suti hung di ho ti ho ya. Oh, he no. Ajan ni thum sung ni li sung ni bang se. January hung hi a pat na, na hom le wa lou kikon kit na. A Covid kum lhun kon a kho banga kilunghel kit. Ahi ti chu na chi chi chu. Ha kana sah pen chu ken jong chi gal jam a dinga ha kana sah pen chu. Imacha kila doh talou, i nei go jouse hung ka lha ta. I kiu a hung ding. Mi nei lungset na eipeh le ti kia, a ding ko ti lou le, a chona ding um lou chu. Um lou hi jing. Chule kikah chu ahin ngol kit in. Ka haimil thei lou khat, ka pa hi totsi chu kei pa jong. Nikhat hi an hon ding um lou, hita chu ka nu chu naote chu ka nu ana honpi, am honpi lam kiti lou. Kei ka pa toh lou ka jo lou de ta ka chi. Thingkol kai ho hi pa lou lai na chu a ga chu thim thim tai vang a chu, ki a pha nai lou chu. Hepa, gilkel le mei kol kai kile ta kati. Atah hi lai a khongai ni. Chubanga kigilkel tah tah ni la khat le ni chu khut doh a ni amo jong lou, i kit lou chu te so a. A khut phat le he ta i. Ka lunghang kei phung ni lang chu ka te po pi. Ahile, be pa, be nei chu ka bol nai, be hi chang khat khat khut pa a chu. Khat chu ka ga test le lhum kei tin kei tuna chu be ni a chai doh le. Be pa ho ja ka kilo chu ka kam dim dim a ka hala ka ni le lhum kei chu. Ka he si na nunga be pa he ta no na pan ta da hai ta. A chu ma ni do min tin a, a pa ni do min tin a, ka wa do min tin. I nu pha pha na ni chu le ka chi. He, happy kei ta. Ata chai le, to ta te ni sa sai ka la le ka ti le. Ai lai lou lai to le, an ho hi kipah he, bu a to ngai hi. A chu na to, kichol chu nom kit lou chu tha ho tho la. Ka ka to han le, van la ngai le, na khat hung ging chu. A mial kimu lou khat u ti ji khat na. Hui ko ngai ti chu ma. Ta ki hui bia mo po ti, hui ko ngai. Koi to ji ni nge ni sin ging ging yang ka nung tak tak ta ve. Ana kingol ja ka lunghang e ta. Ngam thang te to ham ka ti. Ai chu ma khom mo ta i. Anu le pa thu ngai ho. Pathen he ho. Mi hausa ho. Pathen lunglhaina hi koma ho to ji. Chi pa hin tu na ni e le. Ai le ta nang na to lo ham. Hiti, hui ko ni se a le nga. Hiche ma chu nang na ho bung hian ti ken ken na ti, tu ni a wa panin. Pathen na na tong in, kham thei la na ne pon. Ai le tu nai ti dai bang ai bai cha nai na lo a lo ai ko na. A ban ki le ti da na nang tu cha na na to lo lai sei le. A cha mai ki gel gel ni tu hung nui cha. Kiang sipai kai ja. Chuti ka hung le napi ka ngai be sa ka kinungle lou ahi tan. Napi sei ngai lang tuna na dan thei lou diu hin. Ka nu thu ka ngai lou ja ka dan thei an ti kit le kichai di. Ahi ta chu ka kihou chai na in lang kan ju. Ka nunga ka beng dim se na thing in happy a i dim sa. Hichi a sok te na na tha de. Thing kipung thi na ti di lou na lai, kiong ka pu jala a sok te na chu ka tha. 20 hong khat in pi na cha chu an chang kan kiso wa ni tha an chu ka kihou. Tuna ka sei a, ka nui vang a, hichi ni chu ka ha ka dan. Ha chu. Ka pu te. Tuna refugee na jo. Kihou hin. Nangho gentheina, na puri ka dou lou a na gel kha tu. Van hoi jong, van pha jong, nangho masanga ka kivan mo lou di cha. Ei ha pho ve se wa tuna pon ve kan kive la ka kiman tat tu ni. Chong e, Pi Boisi ni hung ve pi e, ka kicho jong ngai. Ka sangkhol jong hi pon hui khan ni hui pi e. Hichi jong hi koi ta jong pi jong ni khan a di hi a pa nai pu pi. Koi mo di ni hung pi lu chu. Na chi chu. Hai ta mi pi ngen chana ka hung kivan e, bo kiong refugee mama ka hi. Hitia chu chi gentheina chu tuni hin atam jo hin avangphat tan. I nam u i vangphat tan Pathen in lungset in. Relief camp a dal le na alu na me jiu jong Pathen thangvah hen kati. Keiho chun ka ngol u hi chu. Tuna anu ma nom ta chu. Anu ma nom ta chu. Nom mong mong ahi ta. Hiche chu, ken kana kigel lhahna chu ipi ham, Pathen in nikho khat le neh ding eipeh teng le, kam khat kabah le kam khat mi kama kahet ding. Cheng khat kanei le, ama khai khai kakihoppi ding. Cheng ni kanei le, ama chu cheng khat kana kakihoppi ding. Hiche ding chun neisem in Pathen tah kana tao. Tuna akiphatsah jong kahipon, ahao jong kahipon, kathil hop hi, tonna chang jong inei diu ve. Kanei jeh ahipon Pathen loupina dan kasei. Tu hapta masa sung chun chang hi pot 12 kahom doh in. Kan koten ipi neh diu tam ahap mal tai, tuni lhah khat chu chang kati le ichu chu la kachate. Boi, Pathen in manna nom anei ha ham hi vin e kati. Pot 12 kahop doh chu, hahsa behseh seh koi koi ho chu kana hop le. Ati chun pot khat pot ni kahop le. Tu khun veranda khun chang aum in khat chang aum ni dong hi. Kilisa ta kakoi. Akhomi nu khu kahet ahin, sunu langa Khaokul kom langa, kau Liankhen le kau Chinhunnem, kau kanu lam teni. Chang pot 10 hung thahpeh un, Pathen kathangvah e. Amen. Kei nua defense pa, kajolpa Thangsei in. Alhacha ten sol in, nikhat ni chun pot nga hung thah kit. Mi khat te chu kakihe man tapouvin, amaho chu hung kivin pot 10 hung thah kit uvin. Atam behseh tai phatah in kamu thi. Pathen aphat dan. Pathen hou momo. Sum jana kilah chang hijat na kikoi mi diu chu mi hon. Pathen in ahung thah ahi kati. Akilhagao mi sei ti kivai den kit mai thei. Pathen in ahung thah ahi chu la. Iti kisei talou na. Pathen in ahung thah pi. Pathen pha momo e. Tichun tunin Pathen in eiphattheibohna ho jong chu, vaicha tah tah banga ama i thei pon. Pakai in pi da, pi am ti chu pi am de. Apena ding mun nanei le nakipe pi jeng, mun nanei lou le nakipe lou ti chu. Atong lou ho chu Pathen in athah ji lou, Pathen kithah ni machan tong pon te khol diu ahi ta, athah pi ji lou. Akihoi athah na le tamja hung pi pi jing chu. Pathen kathangvah ji ta. Hia chu tuni in, hiche inam genthei nau ihahsatna, namsetna toipui bon nai tu nge kati. Lamka lang ho jong khat kitoh hing lit lang a kitoh na kati. Hung che la la han lang. I jam in kijam han la jong kikinung tol ki. Chan van kichan da han la. Akhuti le kiching khuti chu. Ta gate hoi tampi ta hi boi thim na la hi chu. Gate kha man le vang kilhai doh khu thil nom le ve. Oh, mo kha kha lou de. Gate kha lou a, tu chan a kihong langa ho kihong dan gam ta. Ahivanga Pakai in gate lenpen in, thupipen in, nompen, bu le me, gilkel dangchah umna talou, van khopi koipi chu, ihaimil louna diuva eikou jiu chu. Lhasetna le thangtomna le ngaisetna igel lou diu, Pakai ngailutna kouna o ahi. Amen. Asila ngai poi. Eiho miten gal ibol pouvin, gal idou pouve. Hallelujah. Tuna gal a eibol te chu ikiven uva idou thu ahi bouve na, ikiven u ahi bouve. Hiche gal hin bolsah chu, hepan kei kahe tile, ipi dinga chuti hethem mo ham kati chu. Pakai in thilse abol ahipoi. Angailut achate eikou ahi. Angailut achate eihomtho jeh uva kihouto te ta eikou ahi. Nam sepai in jong, civil in jong, nu le pa koi hijongle, ibon uvin Pakai in kihouto te ti, O hepa, ipi ham tile hon dam tau te kati. Hiche dinga Pakai in eikou ahi. Thil dang cha eikou ahipoi. Boi boi pou tin, kinel nel pou tin, kinana pou te. Pakai in eikou nau atahbeh hiche chu ahi bouve. Taona point khatna dinga, nam mite kihoutopi dinga Pathen eikou chu chu ahin lang, apuna itao dinga adiu ahitai. Tua kikhen khen le keiho, tibukim lou ho hi tol program chi ding kahi jeh u chun, sot tah pung 3 chan man ding kati le ahithei jeh poi. Kholanga hi nanga kit diu ahi jeh chun kakinouvin. Aban kit a, First Timothy bung 6, chang 6 chang 10 na hi ipi ham, Pathen in nam mite eikou nau ana sim kit u hite. Lunglhaisel a, Pathen ihou diu, i Pathen uvin tunin, eideisah uvin kihou nang First Timothy Thangneo hoiya mo khat in simpiu le phante. Pastor Thangneo, hung sim ding o. Ahin lunglhaisel a Pathen ngaisah hi, Pathen hi phatchomna tah chu ahi. Ajeh chu eihon vannoi a hi imacha ihin polut pouve. Chule hiche a kona jong imacha ipohdoh dingu ahipoi. Ahinla eihon an neh, chule nihchen ponsil inei jou le hiche a chu ilunglhai jeng dingu ahi. Houlung gu ho vang chu lhepna a le thangkul a chule ngolna tintang le suhset nomna lam tamtah a alhalut jiuvin, miho suhgamna le manthahna a alhahlum sah jiuve. Chule khat in sim be kit uva, First Corinth bung 2 chang 12. First Corinth bung 2 chang 14. Tahsa lam mihem ten Pathen Lhagao thu ala ji pouve. Amaho gel in hichu ngol thu ahi. Chule hichu Lhagao a hetkhen bou ahi jeh chun athudol chu ahekhen thei himhim pouve. Pathen loupina chang hen lang. Amen. Kaga lhiso le kamit ama kan simsah ahi. Anina taona point nina inei diu chu ipi ham tile, tunia Pathen in eiho nam mite lunglhai ji jong eihil uve. Tuna Pathen in eithei lou nau le ilungthim u atahna hi leiset thil igel lou le leiset lunggel asan joh jeh a iboi kha u. Tuna akipah a Pathen maicham hi nai thei lou jong, credit minthanna, kiletsahna, hoithona, thupina, leiset thil alungmonna kham nei ho chun tuna hiche lai Pathen lhacha, ahile Pathen natohna, achung ho jong abona, boi uva, lungboi uva, hat jou thei talou, Pathen toh kikah uva gel um ahi. Ipi asei em tile, lunglhaisel a Pathen ngaisah hi phatchomna tah chu ahi. Hi leiset a imacha ipolut pouve, imacha jong ipohdoh diu aumpoi tile, nakiusah in, Lhagao in dimin nangkigon ati ahi. Paul in Timothy mite ahilna chu. Imacha mong mong khat jong ipohdoh diu umlou, hiche chu boipi tahih uvin. Ingaichat u chu vana um hepan kahe nai ati chu, amen, kahe nai ati chu. Akhuti le tunin, nichen ponsil hihen lang, houlung gulna hihen lang, sum le pai ngailut hihen lang, nangma tahsa ngaichat tibukim, suhbulhitna ding jongle, hiche chun boi tahih in, keiman kahe nai, napohdoh ding khatcha aumpoi. Hiche nam mite, Kuki nam mite chu, lhanbu noiya um u hitin, ahilou le, na thu kikho tin, lhanpheng noiya lum jongle, hallelujah ti thei u chula. Inei u kihet u chula, amen, kei jong kakihet chula. Hepa kom lhun tiu le kon eilahpeh ta diu. Hepa jong hi thinglhang a haosa pu tabang khat hung gel hih tao. Athupi dan dan chu, tuna igel tabang hilou pi chu ni. Van, leiset alum sese jong hi, kei toh nabol le chun naha het lou diu ja, ABC jam khote bou nahet diu ja. ABC jam nga le hoi kidoh leu chun, leiset kipei le leiset lum sese jong hi, ingaito le lungvai bou hi. Iti dan a leiset lum iti kipei, hoilai chu hoi va, chat lou beh kipei lou beh, mam ni hong thung kipei na kilom chu. Akidan dan na. Hoilai chu nisa khat pei doh ja, hoilai khat lha khat pei doh ja. Asi khat jong leiset sang a lim na ti kit ve. Hichu sese jong bang thupi a, kisei jou, kikhol jou talou chu na, nati uva. Van khopi, sana khopi, hepa nachate dinga koi chu iti na loupi ta tham kati chu. Hi leiset thil kahet thei khat cha champui kati chu. Gilkel dangchah na kisei tapon tin. Insang ding thil hol in la kichi tapon tin. Chang he in la kichi tapon tin. Talap muna ding la kiboi tapon tin, anopna ding e o. Anop ti dan dan. Anop ti dan. Lhun kang nga la lam dan na. Inam pumpi uvin kihouto chan a thakhat in kiche le nom dehset ding. One, two, three kiche le na. Ahivanga hepa in amasa a nukha aga umsah chu. Hiche jong chu ajeh um ahi chu. Amasa ho chu nukha ho kihilna dinga koi jiji. Apha che ho jong ikihil diu, ase a che ho jong ikihil diu. Nikhat ni nute khat ahung in, lunggil tah in ahung lhiso, ipi nalhisopi ham kati. Ojapi, kajipa nam mina thi hi kakipah in, kalung alhai lheh in, kakipah lheh in. Ahivanga nampi jouse Pakai koma itou niu le ama hi jao ding hinam kalung akham e. Ibol nau heu kati le, ache nilhah chu don hih in, don hih in kati le, don kha phel a, che hih in kati le kahet lou, kana lhaidoh a, hung thi hita chu. Hiche kagel le, asun ajan in kakap in kati. Hilai kahung jong le ama ban jao talou katin kahung nom hih e. Kou kin a pengthah sah thei le tapon. Nampi mina thi chu kakipah e, ahivangin. Nampi Pakai koma itou niu le ama ihol a jao ding hinam. Lunggel khat chu chu. Hijeh chun Pakai in nanam pumpi uvin nalung u hei in ati chu la. Amen. Nam lamkai, nam sepai volunteer, nu le pa, ibon uvin, pengthah uvin ati chu me. Amen. Hijeh chun tuna kichol louva hilai muna hi, Pathen lhacha hon, Sunday, Saturday counseling kabol uva, jingkah kathou uva pat a jan khovah uva, inampiu kaboipiu chu. Hijeh chun, keiho neitahsan jeh a, nangho neitahsan lou jeh a nahung dei pon, kisudina dinga Pakai in ikouna mun chu, hin bel cheh le hon afe aum lou ding chu. Mun danga hung kot jouse kikhah ta chu Sunday ni le bou kihong bou chu. Saturday nilhah chomkhat toh, Friday ni chomkhat toh. Kot jouse, hung kot jouse kihong den hen lang. Asun ajan in akham ho jong, aboi ho jong lut hen lang. Amun a khun Pathen lhacha, hun khat hun ni, ni thum thum ana tou hen lang. Counseling bol u hen lang, taopiu hen lang, thilha sala man hen lang, alunggim ho khu hile, tuna inam u iti behseh boi lou ding. Hun kot kikhah gam ta, koi kilut ta ding. Sunday ni le luna tao ni ka manam, manam, manam ta, isang pali van hoi in suai in kinung le le kichai ta. Ining lhun le, amen ning um ta. Hijeh chun ti ba kibi doh dam na. Chuvai sopi pa kamu le, item amang va eu kalungthim a kel khat jong ding doh talo lang ahi. Hung a boi, volunteer pa, akisukha pa chong talo. Ama jingkah kei koma thu khat hung sem kahai pan doh. Kamu pepen hin bol doh in na. Ama hi nikhat nia, nampi hon damlou a, sum idonpi uva hospital muna ijan pau chu ahi. Na khat mo, ama nampi koma kipa thu sei nom in kin seipi tang kate, Moreh langa kona na. Athi ding sa, hilai muna hung hingdoh pa, Pathen in doctor ho ajah a. Chule ho jouse ni taokhom ni vai sum dan u chu. Cheng khat cha midang kipe lou ama koma kilhun a. Hiche va chu kijan thei a hung tam ahi. Mipi koma kipa thusei a hung ahi. Pathen loupina chan a min chu kipe. Kakap ahi, kakap mai ja kap kha ahi o. Ka le council a hung dia pengthah lou le ma tu tu jep te. Tahsa dam vang a lhagao dam lou le kana lou dei jeh chu na. Tua Pathen in nadei hon nadei lhagao bou ta cha dang thupi lou. Hiche va chu lunglhai sel a Pathen ngaisah in phatchomna tah ahi. Lunglhai sel a Pathen ngaisah uva. Ikiu a hung in kiu a kile ding e ti ikigel lhah niu le. Tuna relief camp a nam chu nalung oi sel ding. Nalung oi sel ding. Pathen eikou nau chu. Ahi chi puma chu vangam ijot diu. Achi gel le vangam ngai u hen ta hepan eikou e. Hi leiset a jong nikho khat in kile doh sah diu. Leilam phattheina jong hepa bou chu me. Abon a ama jong, pa banga kalhunsah ding ahi ti chu nahet lou va. Jesu inei masanga building a ichen sanga, inei jou a, na khoi li puni kison le, anom na kho chi chom jo. Hiche chu Pathen in adei. Tuna chi dinga chu eikou hin, inam u Pathen phatthei boh ding. Kiu chang jong la pa koma kile ding ani kigo te ti chu. Taona point nina ding hin, athumna a chu ipi ham tile, tahsa lam mihing ten, lhagao thilpeh, lhagao thu akhan thei pouve. Title a het khan ding lou, phung le chang a het khan ding lou, tahsa lam mi ati teng le, lhagao mitvahna neilou ho sei. Tao tao jong le, Bible sim sim jong le, lhagao mitvah lou, ama lhuh vah jong mi dimset. Lhagao mitvah toh lhuh mitvah chom chom hi chu. Eiho lhuh vahna jong hi chi chom khat ana nasa. Lhagao vah vah pa ho chi chom khat ana nasa. Tuna chulai a, Corinth a imu nau chu ipi ham tile, Pathen lhagao chu tahsa lam mihingten ahekhen thei pouvin, tahsa vet jeng amuchen thei pouve. Lhagao miho vang chu koiman amaho chu ahekhen thei pon, amahon miho chu ahekhen thei. Chule Pathen lhagao mu jong amu thei pon, he jong hethei pouve, sang jong asang thei pouve. Amin sei pou tin na. Pate Reverend khat hi jingkah khat leitol a hi thei kaneh u le hung e. Chiu lam, ati. Hoi yo pou. Nang le evangelist chun taona nanei hon a. Hoi chu khu kau ham, hoi chu khu doi ham, hoi chu khu thil vop ham. Iti nahet thei na min seipi ro, ati. Ati o pa, iti ong chu kasei la ko tin. Hoilai nan jing ham o, ati. Atuna Pathen imanchah ho, khulanga Kolgam a kijil dan a sei ho te kei abah phat su. Iti kibol le kimana dama i kilo le mati. Keiman imacha kabol thei pon, vision gao kiti ho jong mang jong katahsan pon. Ken kanei chu Nazareth Jesu ahi. Nazareth Jesu mina chu 100% tahsanna kanei a kataopi le dam ahi kati. Achi chu ahile, kau ho chu iti nahet thei ham, ati kit. Kau ho chu asunga na um a le, in mu phat le, kei kau kahe, nei ngaidam in tia hung kiphong jiuva, nei that hih in ati jiuva, hung peng jiu hin. Hiche chu, Pathen cha kahi chu amu jiuva, ei vet ngam lou kiphong chu la kati. Acha. Ale cha chu nangin ariat iti nasei. Ati kit le. Kau ho ijat nala, thil ho ijat nala a, doi ho ijat nala mati. Free kurul kala. Free kurul kala pi ji ji. Ariat nasan i tho ham chu la. Am dan chu kau ho chu ariat sang jep, nim jep ding, doi ho sang jep ding, nam dan chu. Hichu, lhagao hekhen theina chu Pakai a kithum lou le ti hekhen diu ham kati. Pakai a kona koi hekhen diu chu. Thothu thei lou pi chu me. Jil thei lou hilou pi chu me. Kanei Nazareth Jesu, van le lei sempa kapa chu, nasam jang jong asim toh ahi chu. Ei bai hang lou chu. Eiho moran don sei thua, mang ham, gao ham, vision ham khat, Pathen ti chu asei, ti chu asei, ti chu, tun mihing khat chu veng kati sei la, ka biang u hin dan lo, li bi a kitu kasei doh di chu la. Psychology nei u chu me. He pu di ti kisei la tam di dan, pu PS ti di. Na lung a gim in, na vei si in, na dem jo la tam in, nga ti bi le. Kilhem chai kei chu gao dan hung ka kisei han la. Na. Ka tao la kan nui kiti le, ai, ka tam di dan la. Ati e, ati e, ati chu man jo. Ati chu hi ja chu ati e, ati di chu. Na le, doctor he ke nau sei kan ka thi di chu. Nang hi na busy in. Nunga khan na ngai na thi di di. Na ke le, um sa chu. Tao na mana nunga ho kisi di di di. Ati di khan nu kan doi na bol bol di di le. He ni, actually, ata, ata, ha? Kilhem chai kei ni. Sure, sure, sure. Kisei le kati. Le ma le mu ti. Ke political ko kilhem to chala kilhem pha ti. Na gu nam me. Na to khom pi ni la to na ti la. Di cha ke pi sure. Na chunga yang si. Na dong ve kiti le, ka het ta chu, ka het ta cha ti le ni bo. Ai chu la ti kilhem u vai ta, na mo ni kilhem cha vai kha u. Koima cha gao nei, vision nei, mang nei um lou pi chu. Jesu ti lou ta ta um lou pi chu. Pathen in na to ding ti la chate hetsahna ve ta. Houpina ve ta. Hichi chu chi chu pi chu. Tuna kei hichi ti pau ding lou. Hia chu tabang ho chu i nam uva um lou ding. Lhagao dih le lhagao dih lou hetkhen theina Pakai koma i kithum ding. Lhagao tapou tahsan in ama chu Pakai a kon hi ham hilou ham phachen in ati chu la jong na chu. Phatchim nam talou, kholchil nam talou. Ahitah chu hung doh ji. Khat pa jong chu, kana toh hon hi vet le tha hung nom a. Kiloi pu koma um chu. Chita nge, kadam ta e ati. Vaipo in na phat lheh lou lai chu chomkhat um tang tile. Hi ka phat tai ka chi dai tai. Achi ni hapta chu news hung pai pai. Gache a khuti nai gava kei ni chan ka tho. Dammo chu chang ta khamat ja. Ta chu ta ni. Khamat le le le. Thilou anan le bol chau. Athi ki phat na phone an bol. Ka thi lou te te le ta ho ya nang phana ma ta hung le hung chu la. Bi bol la ya chi ne mo te le. Henu lam nang ni bol bol ka tho la. Oi, that di chan u le. Lhagao het than theina Pakai a kon le va bol thu chi chanpi chi da. Tui langa na kipei diuva, hung va lui kena ka taopi na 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 ta mai. Thilou na na bol cha. Ahile pastor khat mama in khao kul langa khu. Jan khat hi kul an. Oja pi le oja pu ka lung agim behseh tai. Ipi ham mo kati. Thilha ka mat u le. As, ipum kicha lou chu la ibol cha. Gambi pastor pa chu. Ipi na lou iti ham kati le. Iho, iho, thakhat ive ti. Ka da behseh. Ka mat lou le in don bon in. Ken nang koi ni ke ho thakhat ive yau so ni. Kati ja behseh nang ni kan ko le. Athi ha ma la thila pa ni ho thakhat. Ni ko ni mo ro diu ta Gambi pastor cho ma. Akhu mi ti ho ta kicha jo ke mi ke ta ho pa chun atu jouse chun alha ta ve. Thakhat hi nom lou sa. Atu ho chu thakhat kikha khat ta te va. Alha jo ke. Aja ja na chu gari an la van po. Ka man hon le na. Thingphunga, mongphunga chu, chu na hung tha chu va mongphunga um te chu ke. Ka tha go le. Tui la ka pui lu ka le ha le ka tha. Khat chu le si koma si te kahi, mi ni chu numei khat le pasal khat. Si te kahi ve, ka bol cha ko ne, ka umna uva pinun mei hung ti ti jeng e. Hiti tabang ka sei lou chu, lhagao ho het khen theina chu, tahsan cha khat in already i nei diu angai le chu. Lungdong ngai lou pi chu, i het khen thei louna lama i bui. Hichu Pakai koma i kithum diu chu. Amen. Tahsa lam mite lhagao thu het khen thei pouve ti chu la. Tahsa lungmit le tahsa pha iti le het khen ding ham. Lhagao a bou het khen ding ahi. Hichun tuni in Amos chapa Isaiah in Pathen lunghanna thuchang Pathen in Isaiah koma ana sei thuchang chu hungin kihouto hite. Na chonsetnau thisan bang banga bu bang banga ka bansah ding tia akou bangin tunin Kuki nam mite eikou uvin. Anina chu lunglhaisel in Pathen ngaisah uvin. Na kigong jong chun vana gou ka koipeh nai ti hepha eihetsah uvin. Athumna chu, tahsa lam mit vah lou a, lhagao lama hetkhenna le, lhagao lama kisung ding dingin hepan adei in. Hicheng thum ding chun, inam pumpi uva dingin tao utin. Keima phat chaina taona nei kating, kei phat jong, achaina kikhenna jong hung hi pai pai tan. Hejang Misao jong chu taonan, U Hejang jong chu ana kop utin, kop thei chan ana kop utin, chi point thum a, eima le inam a dingin na tao utin, tao chaina keiman hin nei tange. Hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus. Praise the Lord.